bagasan goar ni Tuhan Jesus. Tapungka ma parmingguanta di bagasan manogot on. Tapaunduk be ma roha dohot pingkiranta tu adopan ni Debata. Martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 112, ayat 1 dohot ayat 4. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Biar ni na Jahowa do parmula ni hapistaran, maruli hamahor ni roha na sumurung do sude angka na mangulahonsa. Hot do baritana i ro di saleleng-lelengna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, asi ma roham di hami. Ai ndang tarbahen hami mambahen manang aha, molo so Ho dongannami. Dibahen i sai lehon ma di hami roha banua ginjang, asa tau hami marimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Sai dongani ma hami, asa mian hami di bagasan Ho dohot di bagasan hatam, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo manggabgabi dongan jolma, manang manjehehon, manang pahatahatahon, pauruhon sangap nasida. Ingkon niampinan do dongan jolma, anggo so tangkas dope binoto salana. Holan uhum na denggan i do paboaboaon. I ma sahatna, antong rap ma hita mangido gogo tu adopan ni Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i. Alana targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang dohot mangontihon hami. Asi roham di hami, sai patongtong di hami roha hamauliateon tu Ho, o Tondi Parbadia, pangapul di na marsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosanami, ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon ma hami, Ho ale Debata, Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ise pe mangaluhon angka na pinillit ni Debata, Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do na olo mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangontihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. ajaran ni sada ama, jala ringkoti hamu ma gumuruhon pangantusion. Ai ahu pe ni damang do ahu, hasudungan jala anak sasada ni dainang. Jadi dipodai ibana ahu, jala didok ma mandok ahu: Sai pahatehatehon ma angka hatangki, jala laloti angka tonangku, asa mangolu ho. Sai eahi hapistaran, eahi ma tutu pangantusion, unang tung halupahon, jala unang tundali angka hata ni pamanganku. Unang tung tadingkon angka i, asa diramoti, holongi ma angka i, asa dijaga nasida ho. Parmulaan ni hapistaran on do, tuhori hapistaran i, jala tuhorhon sandok na niombah tu muhor pangantusion. Sai parlamaon ma i, asa diparpindu ho, marmulia do ho bahenonna, molo marsigantung ho tu ho. Lehononna do tu uhum bulangbulang hasoloan, tumpal na jagar situtu basabasahononna tu ho, i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amin. Tapindanghon ma haporseaonta i, songon na pinapindanghon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so tubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pahuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsiran, na tuat tu banua toru di panorang on, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana manguhumi saluhut tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria na tompa ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaon dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Warta Jemaat, Minggu kelima setelah Trinitatis, Minggu 12 Juli 2020. Kami akan membacakan beberapa poin dari Warta Jemaat kita. 1 Romawi, kosok 1. Jadwal pelaksanaan ibadah Minggu, 19 Juli 2020. Gereja kita akan melaksanakan tiga kali ibadah dengan menggunakan bahasa Indonesia. Adapun jadwal pelaksanaan ibadah Minggu dapat kita lihat dalam warta jemaat kita masing-masing. Dimohon kepada seluruh warga jemaat untuk memperhatikan memperhatikan jadwal ibadah Minggu tersebut. 02, anak lahir. Pada hari Sabtu, 20 Juni 2020, Tuhan telah menganugerahkan seorang putra di keluarga Yohanes Sebastian Manalu, Ibu Betaria Angelina boru Hutapea dari MIK Galilea. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Semoga anak tersebut menjadi anak yang baik di tengah keluarga, terlebih di hadapan Tuhan. 03, jadwal partangiangan MIK dan sermon kategorial. Jadwal partangiangan wilayah dan sermon kategorial dapat kita lihat dalam warta jemaat kita masing-masing. Dimohon kepada seluruh warga jemaat untuk memperhatikan dan mengikuti partangiangan MIK dan sermon kategorial. 4 Romawi, lain-lain. 01, koordinasi parhalado. Pada hari Selasa, 14 Juli 2020, mulai pukul 17 WIB, akan dilaksanakan koordinasi parhalado bertempat di gedung Sekolah Minggu lantai 2. Dimohon untuk seluruh parhalado mengikuti koordinasi parhalado ini. Laporan keuangan pembangunan tanggal 5 Juli sampai dengan 11 Juli 2020. A, saldo minggu lalu, 81.489.984 rupiah. B, pemasukan. 01, pembayaran toktok ripe. Pembayaran toktok ripe hingga 12 Juli 2020, 2 juta rupiah. 02, bunga bank. 1, bunga bank periode bulan April 2020, 237.053 rupiah. 2, bunga bank periode bulan Mei 2020, 267.332 rupiah. Bunga bank periode bulan Juni 2020, 192.213 rupiah. Total 696.598 rupiah. C, pengeluaran. 1, pajak bank periode bulan April 2020, 47.410 rupiah. 2, pajak bank periode bulan Mei 2020, 53.446 rupiah. 3, pajak bank periode bulan Juni 2020, 38.442 rupiah. Total 139.298 rupiah. Saldo minggu ini, 84.047.284 rupiah. Demikian warta jemaat untuk minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma nang di sude ruas ni huria na rap marminggu nuaeng di ganup bagasta be. Hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita di minggunta i ma na tarsurat di Lukas di bindu 6, mamungka ma i sian ayat 39 sahat ro di ayat 42. Songon on ma didok disi. Jala dihatahon do nang umpama on nasida. Tung tartubu na mapitung ma donganna na mapitung di dalan, nda rap tarpudung ma nasida buatsa. Ndada sumurung sisean sian tubuna, nang sumdinggat do ganup molo doshon guruna. Aha ma pola paberengberengonmu silbaksilbak na di mata ni donganmu? Ia na satia na di matami ndang diantoi ho. Tung dohononmu ma tu donganmi: Ua hupat ma jolo silbaksilbak na di mata ni anggiat. Hape na satia na di matami ndang diida ho. E ho pangansi, jumolo ma hupat tiang i sian matami. Dung pe i asa pingkironmu manang beha pangupatmu di silbaksilbak na di mata ni donganmu. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, Raja ni huria i. Sude do hita marsintahon asa marnangkungahon parbinotoan na timbo sandok ngolunta. Kita selalu menginginkan supaya kita memiliki pendidikan yang memang begitu tinggi. Baik sian angka naposo, baik nang satongatonga ni hita angka na tumuan i. Tahasion i. Ala memang parbinotoan i, ala memang pendidikan i mansai ringkot do tu dirinta, tu tongatonga ni ganup keluarga, tu tongatonga ni ganup masyarakat, nang tu tongatonga ni bangso na tahaholongi i. Mauliate ma tadok tu tongatonga ni bangsonta, sai digoari do halak Batak sada bangso. Sian mulana memang adong sada cita-cita di tongatonga ni ngolu ni hita halak Batak. Jala mauliate ma dohononta tu almarhum Naruhum Situmorang, ala di bagasan ende ni syair ni ende ni disuathon songon dia cita-cita ni halak Batak na memiliki jala mangkasiholi parbinotoan na arga i na timbo na gabe sada modal bangsa di tongatonga ni parngoluonna. Aha didok disi? Hugogo pe mansai arian dohot borngin laho pasikkolahon anakki. Alai na tumabo di ujungna aha didok? Na ingkon do si Hamu angka amanami dohot inanami. Alani i do di angka pandohan di tongatonga ni parngoluonta nuaeng, memang sai jotjot do adong angka umpama-umpama na marpardongan di arga ni pendidikan i, di arga ni parbinotoan i. Nian ma sai jotjot tabe kira rupani. Adong na mandok, tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Sungkun-sungkun, ai boasa gabe ingkon tu negeri Cina didok? Ndang tu Amerika, ndang tu Jerman, ndang tu Australia. Alai na tuntutlah ke negeri Cina. Aha do na nidok na disi? Memang molo taanalisa, molo taamati, di tongatonga ni parngoluon ni parbangsoon, ndang sala hita marguru tu halak Cina. Di dunia perdagangan, oke. Apalagi di dunia perekonomian, mereka mengerajai. Alani i do umbahen na didok, tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Anggo na ditahe. Alai adong do pandohan na mandok, kejarlah ilmu sampai ke ujung dunia. Kejarlah ilmu sampai ke ujung dunia, lapatanna, ingkon sai luat do parbinotoan i manang sahat tu luat dia pe tahe. Apalagi molo hita halak Batak, i ma nian di rohana. Alani i do rupani, ndang holan di Indonesia be hita marsikola. Boi do di Singapura, boi. Boi do di Amerika, boi. Boi do di Australia, boi. Boi do nang di Jerman, boi. Dohot tujuan songon dia? Mangkasiholi, marsintasintahon arga ni parbinotoan i. Alai molo songon i pe arga ni angka amang dohot angka inang nami, molo pe dimiliki sada halak parbinotoan na timbo, belum tentu ibana memiliki karakter na denggan. Boi do sada jolma memiliki ilmu intelektual yang begitu tinggi, alai gabe dipangke do ninna gabe kesombongan, gabe dipangke do ninna mangoto-oto donganna, gabe dipangke do ninna mambahen na jat maradophon angka donganna. Adong na sisongon i? Adong. Jala adong tusi do sasintongna na tinebak di turpuk on. Di tongatonga ni karakter ni ngolu ni halak Parise di hami. Umbahen na digompahon Jesus rupani taringot tu dosa. Perumpamaan, hombar tu hata ni Debata na rap tabege. Jala sian i do hita gabe boi angka amang dohot angka inang nami laho marguru. Tadok ma jolo rupani. On di angka pengalaman na mungkin na taida, bahkan mungkin na jotjot na tabereng, bahkan mungkin dohot hita di bagasan na gabe pelaku di tongatonga ni angka na masa. Dia ma rupani. Ancugari adong sada sungkun-sungkun di tongatonga ni ngolunta. Ai dia do gumodang tabilang-bilangi di pangaho ni angka donganta rupani di parsaoran siganup ari. Na denggan i do jotjot taida tapabereng-bereng manang na roa. Tadok ma jolo rupani sada pomparan. Molo diulahon donganta 10 ulaon na denggan, angka dia ma rupani? Tulus do rohana. Jala bulus do rohana mangula ulaon. Pardame do ibana. Halak na jujur do ibana. Halak na adil do ibana di angka ulaonna. Na sintong do sude rupani angka na pinatupana. Ditangiangkon do hita ganup ari ganup tingki. Alai ia tarsongon donganta i muruk di hahuranganta. Na marlapatan aha? Ngolu na bersandiwara, ngolu na berpura-pura. Boi do ngolu na sisongon i rupani, gabe songon sada bagian ni ngolu ni jolma na memiliki topeng. Memiliki topeng rupani di tonga-tonga ni parngoluonna. Molo dipake topeng i, masih bagak do didok. Alai molo ndang dipake sasintongna topeng i, dibuka topengna, tarida ma hasintonganna. Tarida ma ninga-ninga ni parngoluonna na sebenarnya. Rupani di angka taon-taon na salpu, lalu baru taon na rupani begitu booming ende ni Peter Pan. Itu kan? Bukalah topengmu, bukalah topengmu. I do ende ni, hira i do, hira i do lagu. Nah, membuka topeng na nidok sasintongna, asa tarida nilai ni hangoluan sasintongna. Sasintongna i do. Asa diarahon Jesus do, sian tonga-tonga ni halak Parise, sian tonga-tonga ni na hita pe, anak ni Debata, asa unang mangolu di bagasan ngolu na marsiparise. I ma na parjolo. Na paduahon di bagasan turpuk on, asa gabe tiruan ma hita. Tudosan do dibaen Jesus, aha didok nangkin? Tung tartobu nama pitung ma donganna nama pitung. Nda gabe tartobu ma duana. Di taon 88, hea do hami marhobas di Panti Karya Hepata na Guligi. Songon calon pandita. Laho marhobas di tonga-tonga ni angka dongan na martihas. Nama pitung, na pampang, dohot angka na hurang parbinotoanna. Alai sian i ma tabereng, memang nangkin dope jumpa au di hatiha i, paboa ditobu nama pitung, donganna nama pitung. Angka. Namun secara fisik, alai na manogu dia. Atik pe na pampang ibana, tartobu ibana, karena boi marnida. Lapatanna rupani simanjujak na, pakna, angkula di sisi paduana, alai boi do ibana marnida. Boi, boi ditobuna. Boasa didok Jesus pomparan i tudosan i, tartobu nama pitung ma donganna nama pitung? Sasintongna, ndang nama pitung secara parnidaan na nidok ni Jesus. Alai dia? Mapitung di bagasan haporseaon. Buta di dalam iman. Jala i do na jumpang di parange ni ngolu ni halak Parise. Umbahen na dipatudos nasida sasintongna. Aha didok? Ndang boi sada sisean dos dohot guruna. Ijuk ni parapara, hotang ni parlabian, na bisuk nampuna hata, i do tahe, na oto tu panggadisan. Unang ma. Alai na oto i, sidogudoguon, siajarhonon, sipodangan, asa gabe rap memiliki parmotoran na arga. Hamu angka amanami dohot inanami. Aha do na nidokna marhite na dua hata on? Gabe tiruan dohot asa unang gabe marmolus paleason saluhut ngolunta. Sasintongna sederhana do na pinangido ni Jesus. Gemarlah kita untuk menerima pengajaran firman Tuhan dan menjadi teladan. Dalam perangai, dalam sikap yang terpuji. Dan memang itulah sesungguhnya pedagogik pendidikan yang paling jitu dan paling berharga. Sasintongna i. Di dopanna ia, anggo sai uli ma patoruson. Di poda ni Doktor Justin Ephorus HKBP almarhum. Saat sonari sangat sulit untuk saya tindak lanjuti. Aha didok ibana? Jamitana do parangena, parangena do jamitana. Hatana do ulaonna, ulaonna do podana. Simpel. Tapi begitu padat. Aut pe boi songon i saluhut ngolunta, didok rohangku, pasti do gabe halak na memiliki karakter ni Kristus Jesus sahat tu parngoluonta. Manang songon dia pe rupani hamaolon na masa di tongatonga ni parngoluonta, apalagi di jaman na toho nuaeng rupani pandemi 19 na so marujung dope. Sipata gabe lam mabiar do hita nuaeng kan i do ma puasa. Ai nga boi ninna marhite buku darah i rupani, ualu jom, berarti kotiung rupani disi. Ai do. Ai ndang mabiar hita disi. Molo boi hita menjaga terus, jaga disiplin protokol kesehatan i. Masker, yes. Ambil jarak, ya. Cuci tangan, boleh, boleh. Artinya apa? Kalau songon i pe boi sasintongna terpatuhi pe hita, ndang mabiar hita. Jala gabe bagian ni tiruan do i di tongatonga ni saluhut parngoluonta. Songon na niibil ni Kristus marhite turpuk on. Tong, hamu angka amanami dohot inanami, mari kita cintailah pendidikan. Taringkoti ma mangguruhon pangantusion. Ai i do na niibil ni Tuhanta satongatonga ni ngolunta siganup ari. Amin. Martangiang ma hita. Mansai arga situtu hataM Tuhan di ngolunami. Gabe tiruan na arga ma i di sandok nasa parngoluonnami siap ari. Asa gabe tongtong hami marparange na denggan hombar tu nasa lomo ni rohaM. Sai unang ma tartait hami mangolu di bagasan ngolu na marsipaulaula, ngolu na marsipaleson. Alai gabe tiruan ma hami di hata, di parange, di gulmit ni ngolu. Asa marhite i gabe pasupasu sandok ngolu. Ndang holan di tongatonga ni ganup keluarga. Alai boi tu na umbidang tu tongatonga ni na umbagian hami pe, bangso dohot portibi on. Holan Ho do Tuhan, tiruan na arga di hami. Alani i sai patau ma hami marhite TondiM mangulahon i. Asa sai goarMu na marsada marhite sandok ulaonnami. Pasupasu ma hami ganup Tuhan, asa gabe sai taruli hami di asi-asi nang di las ni roha na sian Ho. Parngaloan saluhut ngolunami be, lumobi angka ianakhonnami na pinaruli Ho i. Asa gabe ianakhon na marhabisuhon, na pantas marroha, na sai marpangahe na denggan di adopan, na sai marpangoloion di poda, di ajar ni natorasna nang di poda. Asi roha. Lehon Tuhan hahisaron, hamaluhon ni sahit di angka ruas ni huria na gale pamatangna ala ni parisarna. Lehononmu ma pangurupion ni asi ni roham, gabe taruli nasida di gogo, di hamaluhon ni sahit asi ni roham. Mangasahon goarmu Kristus Jesus Tuhannami. Tung mauliate ma di Ho Tuhan. Rap dohot Ho ma sadari on sogot ro di saleleng ni leleng. Holan marhite Kristus Jesus, Raja ni huria, martangiang hami. Amin. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 421, laos tapasahat ma pelean na dua. silehon-lehon na denggan dohot nasa paribasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami pelean nami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ragupi, asa huparasian hami pelean on patimbulhon harajaon di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.